إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، o yi Allah subhanahu wa ta'ala tigana i neemanin kamma ya. Tunka kebe a neemanin ŋa da fosonŋuntaxuni i gobonŋene komon kamma yiriganda na raganti ɲamana. A yi gilla Allah subhanahu wa ta'ala neemanin po xoren ŋa da fo kallanŋunten ŋa. Ken ni أن جعلنا مسلمين, Allah ga do ɲa silaminiya. O yi Allah ɲaagana, Allah ga no keri silamaxun kamma ya. O yi sedene nanti tunka suntey, komen gan xawana botu tonŋun kamma, ganta ɲaŋa ken ŋalla senna xunŋo danŋa. O yi sedene kadhalika nanti Muhammada komen ɲani, a ga da sugandi, a ga da fosonŋuntaxun, a ga da xerexeretey. Na xayi katu duna dunko ŋa kudo a na ɲeŋi danŋa nemaya. O yi sallen gobondini ken ŋa annabi ɲimme ma xayi lenki kotamme a yagene jumaŋa. A ke ɲando ko i jaben po sahanten ŋa nanti be nda salli ma xayi ta bane, Allah na salli an ma xayi ta ni tamme. O yi sallen gobondina ma xayi a di sahabani, a di dunkonun ŋa, a do sere su ga sunnan kamma إلى يوم القيام, Allah ga no ɲa faren cunnan butundano. معاشر المسلمين، o na tude nanto ke dina yagene silamaxun ŋa تميز عن غيره. A do dinan tana i bogume i fatanpanci bakkameya. Ti jikku suru ku be ni ga ke dina noxon ŋa. Ku jikku suru be ni ga di muru silamin maxay muminin maxa أن يتصف بها, a na maxan kutiti kun jikkuniya. Silami ma tiga fofo, i ma jakki fofo ganta ɲa ti jikkuni ku be ni ga silamaxu ke a ga meliya. Allah subhanahu wa ta'ala do faren jakki kitabe ke noxo a yagene القرآن العظيم. A to faren danŋa, وإنك لعلى خلق عظيم. Ya Muhammad, an tege jikkunde a xoore ɲana dere ɲani. Allah da faren jakki ti jikkun ŋa صلى الله عليه وسلم. وفي مواضع أخرى, i dingirani tana Allah ga ko ŋa tin, فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. A ti gilla Allah subhanahu wa ta'ala hinnen da neman ŋa. A do arsexe fare ke صلى الله عليه وسلم a ga da ɲa an condo menne ŋa nan tege jikkun ciren ŋa ni. A ta ŋa ɲa sondon kawante an moxon xoten ŋa ni. Gambo ku sahabani be ni ga dambatte gampi sanqi bakkanŋen tu toxo dambatteya. Fare عليه الصلاة والسلام a xirinde ke katta Allah subhanahu wa ta'ala. A yi gilli fini be ni na semben kinai, ken ni a tege jikkun ɲa صلى الله عليه وسلم. Har katte far na xunga ɲinay Makkanko i ɲa xille manne الصادق الأمين. Nan da farende tonŋunte ɲaani, dunte ŋa ɲaani, ku ke fina jikku suru ɲogoniya, sallallahu alayhi wa sallam. Idan na bango daŋa nan do dina ke da i gilli fini be ni jakkinton ŋa na noxon ŋa, tiganton ŋa ni. Ken ni silamin ŋa, an na maxan kuti ti tege jikku surun ŋa. O na faren tarinka sallallahu alayhi wa sallam a ga ke be konŋo daŋa gilla jabun po sahanton ŋa. A ga bangandino daŋa tege jikkun ŋa silamin ŋa, a ga ke be sirona ŋa do taxu dingira be ga daŋa. Farende konŋo da sallallahu alayhi wa sallam a ti, أحب عباد الله إلى الله أحسنهم خلقا. A ti Alla komoncu fo xanunten ŋa katta Alla ya, ken ni komo ku be ni tege jikkun ŋa ya gan cira su ya. O du worde nan da Alla ga komo be ni mulli xanunten ŋa ne katte nan xoto komoncu ya. Ken ni Alla komo ku be ni i tege jikkuni ŋa i surun ŋa ni. Fara alayhi salatu wassalam a do ko xadi nanti, o na tu de nanti, إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Farende konŋo da kadhalika, to na tu de nanti xa kunde be xanunten ŋa ne katti ke fare sallallahu alayhi wa sallam. Kadhalika, kaman taxu dingira ŋa tinten ŋa ni, taxu dingira ŋa aljanna noxon ŋa, ken ni ku soro be ni jikkuni ɲa gan cira su ya. O du worde farende manu ko a ti sere be ni gi mulla nan xoto soroncu ya. Soro ku be ni taxu dingira ŋa tinten ŋa ni, sami sigen kota ŋa ya gan aljanna noxon ŋa. Ken ni ku soro be ni i tege jikkuni ŋa i surun ŋa ni. Kadhalika, ri xadi ga bangandi nanti makarimul akhlaqi, nan da tege jikkuni nde i fo surun ŋa. أثقل شيء في الميزان يوم القيامة. Nanti ya ni gollu be ni, ya ni baraju be ni ga mijun xotondini, nan xoto fofo i sami sigen kota ŋa. Awreno gollu ŋari ni i xencene mijun ŋa, lahara kota ya. Xa i gille fumbe sembe ŋa ya ga mijun xotondine nan xoto gollun cu ya, ken ni manne makarimul akhlaq. A ya gene tege jikkun ŋa, a fo siren ŋa, komen ŋa ken ŋa, a ga maxan kutinti ken ŋa duna noxon ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a jabilla de ke bangando daŋa ti, ما من شيء في الميزان أثقل من حسن الخلق. A ti fonte lahara kota. Mana puwa ŋa yi, xota ŋa yi, a ga jitandini mijun ŋa lahara kota nan xoto, a ya gani tege jikku siren ŋa. Kadhalika, o na tu nan da tege jikku siren ŋa. تضاعف الأجر والثواب. I seren barajen ŋa, a do Allah subhanahu wa ta'ala ga kuye ke be kinna ŋa, a yi dampini. Farende konŋo da sallallahu alayhi wa sallam a ti, إن الرجل ليدرك بحسن خلقه درجات الصائم القائم. A ti an ga seren ɲi ne lahara kota ya. Ta tege jikku siren ŋa, a yi jofene dingira be wurun cikkano ŋa, i ga jofene ken dingira ya. A yi jofene dingira be kiran cumano ŋa, i ga jofene ken dingira ya. A kaman na ɲi wurun cikkana fe, kiran cumana fe, xa ta tege jikku siren de, a rege soron ŋa, ku soro be ni wurun cikkano ŋa ni, ku soro be ni kiran cumano ŋa ni. Kadhalika, o na tu nanti, أن الأخلاق الحسنة, nanti tege jikkun fo siren de, من خير أعمال العباد. Ku ɲa ni komon gollun cu fo siren ŋa. Fara alayhi salatu wassalam a do ko Abu Dharr daŋa ti, يا أبا ذر، ألا أدلك على خصلتين هما أخف على الظهر وأثقل في الميزان من غيرهما؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: عليك بحسن الخلق. الحديث. Farende ko ke sahabi daŋa radiyallahu anhu, a ya gani Aba Dharr, a ti Abu Dharr daŋa, yali n tankandana katta maxankutoni filli ba? Kun maxankutoni filli i neyu ɲaani seren kamma yi. Ayre, an na maxankuti kun maxankutoni i neyu ɲaani hadamarenmen kamma yi, komen kamma ya. Xa tan na tu de nanti lahar kota i yan xoto, a ya gani mijun kamma yi nan xoto fofo ya. Abu Dharr ti faren da ti, بلى يا رسول الله, a ti n xibare ke kando kanne ken xa ya. Ashahid, faren da konŋo da nanti, عليك بحسن الخلق. A ta yamma xa yan nan tege jikkun ŋa na sirondi. Ikhwani, o gedi fommugu faren gedi konŋo da sallallahu alayhi wa sallam. Tege jikku siren ŋa taxu dingira kebe ga daŋa. I gede muri silamin maxa nan patanta nan maxankuti ti kun tege jikkuniya. O du woro xa lenki kota ŋa nan de silamin de, silamin toxo ke ba nan toxo daŋa. An ga sere ɲi na i salli na i sumin xa tege jikku burun na ya nan xoto soron cu ya. A xa ken ma fatanta. Sere nga salli na nga ti silami ɲa na ŋa nan patanta an tege jikku ni ŋa ni sirondi bawo nan dina ke do ken ɲan telle do me. An pare sallallahu alayhi wa sallam ma xan kuti tu kundi kuniya. A xo ga na fayi an ga jikku bure ke su ɲini silami ni ŋa lenki an ga si ɲini silami ɲani a yan garna. An ga silami ɲini a yan jambene. An ga silami ɲini a yan laxaran burenŋa. An ga silami ɲini a tananda tana haddis wala haraj. Fonko galli ŋa nda gilli tege jikku burunŋa an ni ɲini silami ni ɲa. Est-ce que ken ɲa nan patanta ba? A xa an dina ke a ma ɲamere ke ŋa, an dina ke a jakki a tige a wore dina nin cu kaneya. Ti tege jikku suru ku be ni i ga no xo ŋa silamin nan patanta nan ɲille ke kamma nan jimi. A ni jikku nin pay bire su a na du korosi. A ni alhala ŋa na faraxu gille ɲiɲaragan ka xu ŋa katu wuriginta xu ŋa. Allah ga no jikku nin cirondi. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني الله وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Oy Allah subhanahu wa ta'ala tigana, oy sallen pillana o annabi ɲimme maxa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A di sahabani, a di dunkonunŋa, a da sunnan botundanonŋa ila yawmil qiyam. O Allah ɲagana ke far dere a ga ɲaŋo danŋa yaxi mexen po sirenŋo ga betinda batteya. A jikkuni ŋa da maxankutoni kubeni fare alayhi salatu wassalam a go tuyitiya. Fompalla ga bango danŋa nanta tege jikku sirende, a yandi silama xundi nando dina tana yandi fatanpanci bakke meya. A yando silami ŋa do silamin tana yandi fatanpanci bakke meya, a gede silamin ŋurigi, a gede wara silamin tana kammaya. Silamin ma fofo ɲa a gede kititi kenŋa ganta ɲa tege jikku surunŋa, Allah ga no jikkunin cirondi. Tuwano rahimahumullahu ta'ala irko nante sababu ni beni ga ɲana. Komen ga ɲana ga tege jikku surunŋa gi kiti ga ɲana daga maxankutoni ga ɲana daga jikkuniya. La'alla yogoy mulle i na jikku surun kita xa nte tu sababu ni beni ga kun jikku suru i gi kinniya. Yogoy mulle i na lato bakka maxankutu burunŋa do jikku burunŋa xa nte tu i ga latono bakki moxo be sababu ni beni ga ɲana i ga latono bakku kun jikku buruya. I ga maxankutinti jikku surunŋa tuwano nda sababu ni yogoni ko. Ay gille sababu nin po xorenŋa du'aullahi komen na ɲa bire su a na Allah xiri. A na Allah ɲaga. Nanta Allah ga na ku maxankuto niri yaya gene jikku surunŋa. Nanta Allah ga ni latono bakka jikku burunŋa. وليتضرع إليه, a na laxadu xasa katta Allah subhanahu wa ta'ala, nanta Allah ga na maxa gemme ɲaŋida. O na faren tarinka sallallahu alayhi wa sallam a ga ɲi kebe koŋi duwanŋen noxonŋa. A ɲi gille faren duwanŋe ga ko ŋa tini: اللهم اهدني لأحسن الأخلاق لا يهديني لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت. Fare ɲi ma no koŋi duwanŋe, a na Allah xinat, e Allah ŋa nin kanda katte jikkunin po sirenŋa, a xa faren no koya, sallallahu alayhi wa sallam. A ɲi laxadu xasana ga Allah xili nanta Allah ŋa nin kanda katte jikkunin po sirenŋa. Bawana fofontuno ŋa ga kandandine katte jikkunin po sirenŋa illa anta ganta ɲaŋan kenŋa. واصرف عني سيئها. Jikkunin po burenŋa an ŋa ni latondo bakkiya. An ŋa ni filinke bakkiya. Bawana fofontuno ŋa a ga jikkun po burenŋa ga girindine komen kammaya. A ga latondine bakkanŋa, a ga gorindine bakkanŋa ganta ɲaŋan kenŋa. Idan a da Allah ɲaga manne Allah ga na jikku suru ɲaŋi takkenŋa, jikku burunŋa Allah subhanahu wa ta'ala a ga ni latondo bakkiya. Kadhalika i gille sababu ni beni ga nonŋa طلب العلم, i ga serende mana. An jikkuni ŋa sirono an ga latono bakke jikku burunŋa yagene tuwaxu murundenŋa. Ke tuwaxu be a ga ɲana ga jikku surunŋa gi koyinanŋa, an gi kitani kille be. Ke tuwaxu be a ga ɲaana jikku buru ŋa ŋi tu na ŋa latono baki moxo be. Ay gille sababu be a lampunte ŋa no bire ke noxo ŋa lenki kota kenni o nta tuwaxu murunu. Ku do na diw sirondi, o no jikkunin cirondi, o no kofonin cirondi, o na tu nan de kofo sunte abadan. Ken kofo ra ga sirono, a jikkunin ga sirono, ga nta ɲa illa bil ilmi, ga nta ɲa ti tuwaxu ɲa. هل العلم في الإسلام إلا فريضة؟ وهل أمة سادت بغير تعلم؟ A ti an da ma walla bada silamaxun noxon ŋa, tuwaxu muriye ŋa ga fete fofo ga nta ɲa farla ɲaana soron kamma ya. Sere su ga ŋa tuwaxu ke be murunu, Alla ga n kaman battete, a ga n jikkunin cirondini, ke ni silami su kamma ya forcé ɲa ya. An callini kam moxo, an cumini kam moxo, an na Alla batte kam moxo, sere su ga ke nan kamma ya forcé ɲa ya. Bawane digan xase, a feto tonŋu xase gene, kati xayan xaw xaranŋa, kati xam xaw xaranŋa. Ke ni digan xase xa tonŋu xase fe. Alla da n baane ya taga, a da litu duna ya, lahara kota na n baane ya korosina, na ɲa tirindi na n gollun ŋa. ولا تزر وازرة وزر أخرى. I nti kome golle wuti ga jokke a me kome kamma ya. I nti sere xa baraje bakka maxa i ga kinni sartande. Sere su ga i ta n gollun ŋa ŋa di kube ni deberi. Faren to daŋa: من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. I be an gollun ŋa na konti ga man jofa dingira su, an damberanta jofan non de. An cumpuranta jofan non de. Ke be ga n kate seren jofan dingira lahar kota. Ken ni an tege jikku suru ɲa do gollu ku be nange di deberi. Idan sababu fillandi o na tuwaxu muru, tuwaxu be a ra go labandini bakka jikku burun ŋa. A ga jikku surun ŋa gi koyi no ya, o ga kanden do kumbatte ya. السبب الثالث، sababu sikkandi be ga ni المحافظة على الأخيار وصحبة الأخيار. Silami an nan korosindi, an do ku be ni ga teren dome. Silami an nan korosindi, an do ku be ni ga teren dome. Bawoni hadamarenme ni batten toxo hadamarenme ŋa. Sere an taralle ma ɲa ni batten toxo ŋa. وطير السماء على أشكالها تقع. Kammun kanpinten de, a di me lommun baane an kanpini dome. Safandan ciray kongo da nanti: أبل الرجال إذا أردت إخاءهم، وتوسمن أمورهم وتفقد، وإذا ظفرت بذي اللبابة والتقى فبه اليدين قرير عين فاشدد، ومتى يذل فلا محالة ذلة فعلى أخيك بفضل رأيك فاردد. A ti an nan korosindi, an na soron ŋa alhala nin korosi, an ni jarabi, an ni fayi kattandi ga ɲaana dome, an ni jikkunin tu. Wallahi tambi hona ko nanti, o yi wuno nanti lomunun xorondi moxo ŋa bono. Ay gili sababu ra'isi be ga no ŋa ga do romun bonondi, parce que o romun nti korosini do ku be ni ga teren dome. المرء على دين خليله. Sere ŋa ɲaana an taralle mandina ɲa, a jikkuni ɲa, a daga tani ŋa. Sere sura ken ce dan du kamma, nan de kota yogo, an de fo yogo deberi an taralle ma ɲa ndalle. Kota yogo, an de fo sire yogo toxono ŋa, mana an taralle ma kiyan ci gangere ken toxono ŋa. واحذر معاشرة الدنيء فإنه يرديك ما يردي الصحيح الأجرب. An nan koni seren taralle ma xo a ga ma ɲa, a jikkuni ŋa ma ɲa. Bawani, a watte ke jikku buru ku be ni ga i rabena, i ga kefin dambate, an xa ga ɲaana an ga ken deberini. Idan o no kilun korosiro do sere be ni ga teren dome. السبب الرابع والأخير، o ga legerin sababu be العناية وجهاد النفس. Sere ŋa na du korosi bire su ya. An ga na ɲi teren jikku su kamma fay, est-ce que ŋa ke be kamma sere ɲaana ba walla ma ɲa? N ga na ɲi ke be deberini, ke ni mani siro ni n bire, ŋa na mani siro ni n dina, ŋa na mani bonondi ni n dina ŋa. A do sere an na ɲonki ke, an na gaja jikku buru ku be ni ga yi, bawo na sere su ga yi. Tani an ŋa tu jikku buru yogo ni ya ŋa, yogo yi tu nanti ŋarana. Ni ɲonki ke gaja ŋa kammo ŋa gare ke toxono. Yogo yi tu ɲambene, ni ɲonki ke gaja ŋa kammo ŋa jamben toxono, jikku buru kutu ku xanu kundu ɲa. Seren na du gaja ŋa kammo, an na ɲonki ke, an na neqi, an na ni, Alla ga bakka jikku buren kamma ya. Jikku siren xa an na ɲonki ke, an na neqi, Alla ga rono ken jikku sire kamma yi moxo be. Sere ŋa nan toxo ken ŋa alhala, an ga kun jikku surumu la, an ga gaja ŋa di bate, an ni kitta. Kun jikku buru an ga balli, an ga gajaŋi toxen danŋa no ŋa. Biiznillahi taala, Alla nan demana i toxin no ŋa. Bawo ni ti jikku ni nde kitene killu filla, jikku suru. Fo yoge mana jibilliya, hadamaren me Alla da nda taga. Yogo ya bogu ser suru ɲa, mana i alhalan xosto xuma xa ɲa ser sireya. Yogo ya Alla taga no xenya. Alla taga tonŋunte ɲa, Alla taga seberinte ɲa, ken ŋa dono ŋa. ولكن هناك أخلاق مكتسبة. Foni yogoni yi, komen ɲimme an duru xoton di batte a gi kitan. An wori nan do tonŋundi a sire ɲani, an ŋa mulla duru xoto da batte ya. Nanti a yagani manne jambe a ma ɲa de, duru xoto Alla ga toxono, jikku surunu kundu ɲa, jikku burunu kundu ɲa. O ya Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana Alla ga no jikkunin cirondi. Bawona jikkunde a yani silami ŋa jangulango de be a da ga yile ni gede tigatey. Ken ni jikku suru ɲa, Alla ga no jikkunin cirondi. Xallengi ko tanga no bire ke fay, silamini ɲano xo ga jikkuni kubeni kamma i ma ɲa de, xorna du sirondi, Alla ga no sirondi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اغفر لآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا غدقا مجننا نافعا غير ضار. اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا غدقا مجننا نافعا غير ضار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقيموا الصلاة.